Յետ բարի լոյս, այժմէական նիւթ է, դասախօսութիւնը չորս անգամ տուած եմ, չէ, երեք անգամ տուած եմ ասկէ առաջ, այսօր չորրորդը պիտի ըլլայ։ Ամէն անգամ բան մը կ'աւելցնեմ, ուրեմն, տարբեր տեղեր տուած եմ։ Եւ սկսինք։ Պիտի սկսիմ երկու մէջբերումներով։ Առաջինը կու գայ Ռափայէլ Պատկանեան բանաստեղծէն։ Բանաստեղծութիւն մը ունի, որ կը կոչուի «Հայ եւ հայութիւն»։ Բանաստեղծութիւնը գրուած է 1855-ին։ Այո։ 1855։ Կ'ընէ 45, 145 առաւել 25, 170 տարի։ Ո՞վ է հայը, կը հարցնէ։ Միթէ նա է, որ խօսում է հայ լեզուով, եւ կամ որի մականունը հանգում է եան մասնիկով։ Եթէ բան կայ, որ չէք հասկնար, ըսէք։ Որ ուտում է ամենայն օր ճաշին տոլմա ու փլաւ, կամ պարծանօք միշտ հագնում է հայի գդակ ու հալաւ, հալաւը շապիկ է։ Թէ դու հայ ես, ես, բանաստեղծութիւնը շատ երկար է, ես մասեր ըրած եմ։ Թէ դու հայ ես, հայութիւնդ պիտի յարգես անպատճառ։ Հայաստանը պիտի լինի յուսոյ աստղ քեզ համար։ Օտարինը դու մի ատիլ, մի էլ սիրիլ կուրօրէն, բայց քու հայի օգուտները միշտ վեր դասէ ամենէն։ Սիրէ ազգդ ոչ թէ խօսքով, ոչ լոկ խօսքով, սիրէ ինչպէս քու անձը։ Նորա օգտին պէտք է լինի, թէ պէտք լինի, զոհէ քու ամբողջ գանձը։ Մի խնայիլ կեանքդ անգամ, արիւնդ բեր նորան զոհ, ոչ ան յոյսով, որ քու ազգը իսկոյն լինի քեզնից գոհ։ Այսինքն, մի սպասեր, որ տաս եւ քեզի աման մերսի ըսեն։ Իստակ սէրը, իստակ կը նշանակէ ճշմարիտ։ Յստակ, յստակ։ Իստակ։ Իրական։ Գրաբարէն եկած է ասիկա։ Ժողովրդային է։ Ամբողջ բանաստեղծութիւնը ժողովրդական լեզուով գրուած է։ Նորմալ ի՞նչ է իստակ բանը։ Յստակ, յստակ, յստակ։ Իստակ սէրը չի պահանջում ամենեւին տրիտուր, պարտք։ Թէ տուածը ետ առնուի, դորան կ'ասեն առ ու տուր։ Բայց վայ նոցա, նոցա անոնց, վայ նոցա, որ անզգայ են իւր ազգի վիճակին, հազար անէծք նոցա վերայ, երնէկ շան պէս սատակին։ Եւ չեմ սովոր։ Ո՞ր շրջանն է։ Դու պատրաստ ես թողնել կայքդ, այսինքն տունդ, ծնողք, եղբարք սիրական, սիրելւոյդ տեղ, սիրելւոյդ սիրածիդ, կրծքիդ սեղմել միշտ մահառիթ, մահ առթող հրացան, եարիս փոխան զէնք եմ գրկել։ Նոյն գաղափարն է հոս։ Դու պատրաստ ես անվախ երթալ թշնամիի սուրին դէմ, սարսափելի մահը տեսնել դու կարող ես ծաղրադէմ։ Այն ժամանակ ես քեզ հայ կ'ասեմ, ես քեզ սիրով կը գրկեմ, թէ ջուր ընկնիս, ջրից թէ հուր, ես քեզ հուրից կը փրկեմ, բայց թէ փորդ տոլմաներից կամ փլաւից Դրաքի, հաւատացիր, ուտելովդ օգուտ չես բերիլ ասկի։ Շատ, շատ ճիշդ։ Ո՞ւր ծնած է, ո՞ւր մեծցած է, ո՞ւր տեղացի է։ Թիֆլիս, եթէ չսխալիմ։ Ծանօթ է Քամար Քաթիպա անունով։ Այսինքն նոյն անձն է Քամար Քաթիպա։ Քամար Քաթիպա։ Քամար Քաթիպան ընկերութիւն մըն էր, որ երեք ընկերներով Ռափայէլ Պատկանեան, Մնացական Թիմուրեան եւ Գեւորգ Քանանեան իրենց անուններէն երկուական տառեր առնելով շինած են Քամար Քաթիպա, բոլորին անուններէն երկուական տառ կայ մէջը։ Յետոյ այդ տպագրական ընկերութիւնը լուծուեցաւ, Ռափայէլ Պատկանեանը շարունակեց գործածել Քամար Քաթիպա ստորագրութիւնը։ Ուրեմն, սա մէկ։ Երկրորդը աւելի մօտ տեղ մը պիտի գամ, երկրորդ մէջբերումը։ 1936-ին Ուիլիամ Սարոյեան հրատարակած է կարճ գրութիւն մը, որ կը կոչուի The Armenian and the Armenian։ Ծանօթ է։ Աս գրութեան վերջին տողերը շատ ծանօթ են ձեզի։ Այո, հայն ու հայը։ Ատ նշանաւոր հատուածն է, որ կ'ըսէ, որ փորձեցէք։ Աս գրութեան վերջաւորութեան է ատիկա, վերջին բանն է։ Աս, ուրեմն, գրութիւնը չէ, չպիտի փոխուի։ Inhale and Exhale անունով գրքի մը մէջ, աս գրութիւնը, որուն մէջ կը պատմէ, աս The Armenian and the Armenian գրութեան մէջ կը պատմէ, թէ ինքը ինչպէս առաջին անգամ Խորհրդային Հայաստան կ'երթայ։ Եւ հոն չհասած, կ'երթայ Ռոստով քաղաքը։ Ռոստովի մէջ գիշերը գարեջրատուն մը կը մտնէ, beer salon, գարեջուր խմելու։ Գարեջուր կ'ապսպրէ, եւ որ սպասեակը իր գարեջուրը կը բերէ, երեսը կը նայի սպասեակին եւ միտքէն կ'ըսէ՝ ասիկա հայ է։ Եւ կը սկսի հայերէն խօսիլ սպասեակին հետ։ Սպասեակը կը զարմանայ, պեխաւոր մարդը, կ'ըսէ՝ վայ, վայ, հայերէն ես խօսում։ Եւ ինքը չի նկարագրեր խօսակցութիւնը, բայց կը պատմէ մարդուն մասին։ Ուրեմն մարդը կ'ըսէ, he had the Armenian gestures meaning so much։ Շարժումներով կը խօսինք, չէ՞ մենք։ The slapping of the knee and roaring with laughter. Ha, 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 ha. The cursing, the subtle mockery of the world and its big ideas. Աշխարհի վրայ կը խնդայ։ The word in Armenian, the glance, the gesture, the smile, and through these things, the swift rebirth of the race, timeless and again strong. Though the years have passed, though cities have been destroyed, fathers and brothers been killed, and sons, places forgotten, dreams violated, living hearts blackened with hate. Հայերէնով հայկական շարժուձեւերը, որոնք այնքան իմաստալից են, ծունկերու զարնելը եւ պայթող ծիծաղը, հայհոյանքը, կեանքի ու մեծ գաղափարներուն նուրբ ծաղրը, հայերէն բառը, նայուածքը, շարժումը, ժպիտը եւ այս բոլորէն արագ յառնումը, rebirth, վերելլելը, ցեղին անժամանակ, բայց կրկին զօրաւոր, թէեւ տարիներ են թաւալած, թէեւ քաղաքներ են կործանուած, հայրեր, եղբայրներ ու որդիներ սպաննուած, վայրերը մոռցուած, երազները փշրուած եւ ապրող սրտերը ատելութենէն սեւցած։ Ուրեմն հայը կը նկարագրէ, ոչ թէ սպասեակը։ Հայ մարդը ըստ Սարոյանի։ Սարոյանի պատմուածքին 1936 ընդհանրացած պատկերացում մը կար հայերու մասին, մանաւանդ Ամերիկայի մէջ, որ կու գար 1915-էն յետոյ։ Կը կոչուէր ատիկա The Starving Armenians։ Լսած էք, որ ինչպէս ամերիկացիները յաճախ իրենց զաւակներուն կ'ըսէին, պէտք է ամէն պնակիդ մէջ եղածը բոլորը ուտես, մտածէ, ան պէտք չէ թափենք, որպէսզի մտածէ անօթի սովամահ հայերու մասին։ Think of the starving Armenians։ Աս տեսակ բացատրութիւն մը կար, որ տարածուած է։ Բացի ասկէ, հայերը նաեւ վաճառականներ էին, գորգավաճառներ էին, բանուորներ էին, եւ օտարները շատ գրած են հայերու մասին, իբրեւ կաղապարուած քլիշէ մէկը։ Աս մասին շատ լաւ գիրք մը ունիմ, As Others See Us։ Ինչպէս կը տեսնեն օտարները մեզի։ Լէօ Համբալեան գրողն է։ Գիրքի մէջ կան մէջբերումներ Ernest Hemingway, Henry James, Lawrence Durrell, Agatha Christie, Woody Allen, որոնք հայերու մասին գրած են։ Գրքին ամէն մէկ գլուխը մէկ կաղապար, մէկ քլիշէ հայուն մասին է։ Այս գիրքը կարծեմ գրադարան կայ, եթէ կը փափաքիք, հետաքրքրական գիրք է։ Վերջը նայեցէք։ Սարոյանի պատկերացումը քիչ մը ընդհանրացած է, ընդհանրական է։ Ամէն մարդ ձեռքը ծունկի զարնելով չի խօսիր, ամէն մարդ պայթելով չի խնդար։ Հետեւաբար քիչ մը կարիկատուրալ բան մը կայ հոն, երգիծանկարային բան մը կայ հոն։ Կ'արտայայտուի խոշոր շարժուձեւերով։ Ամէն մարդ այդպէս չի խօսիր։ Մեր ժամանակներուն, 1936-էն ասդին, 2016, այսօր աս ծրագիրը, որ հոն կ'ըսուի, Արի տուն, այդ ծրագիրը այլեւս չկայ։ Այս ծրագիրը գէշ ծրագիր մը չէր։ Աշխարհի չորս կողմերէն հայեր իրենց պատանիները կը հաւաքէին, կը տանէին Հայաստան, Արի տուն ծրագրին։ Եւ տարբեր երկիրներէ եկած խումբեր իրար կը ծանօթանային Հայաստանի մէջ, որ լաւ բան էր։ Այո։ 2016-ին Ստամբուլէն եկած պատուիրակութիւնը ծրագրի կէսին ձգեց, տուն գնաց։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ այդ տղաքը իրար հետ թրքերէն կը խօսէին Հայաստանի մէջ։ Ուքրանիայէն եկող խումբի մէջ մէկը, կամ երկու, վստահ չեմ, քանի պզտիկ, կը մօտենան ասոնց եւ կը սկսին վիճաբանիլ, որ դուք հայ չէք, դուք թրքերէն կը խօսիք։ Ասոնք կը պատասխանեն, պատանի են, արիւնը տաք կ'ըլլայ, ծեծ ծեծ կը, նախարարութիւնը ոչինչ կ'ընէ հանդարտեցնելու, այն աստիճան, որ աս խումբը, իրենց պատասխանատուն կը կոչուի Ղազար Սամանճը, կը հաւաքէ, Թուրքիայէն եկողներուն պատասխանատուն։ Այո, կը հաւաքէ եւ կը տանի, կը հեռանան Հայաստանէն։ Ուրեմն աս պատահարը դրի, որովհետեւ ո՞վ է հայը, հայերէն խօսող հայ է, թուրքը, թրքահայ տղան, որ հայերէն չի խօսիր, հայ է, այդ հարցումն է, որ կ'առաջացնէ մեր մօտ։ Այդ տարիներուն ընդհանրապէս հայը այսպէս կը պատկերացուէր։ Ի միջի այլոց, ասիկա իմ մեծ հայրս եւ մեծ մայրս են։ Կը նմանի մեծ հայրը, չէ՞։ Այո։ Ինձ ըսած են, որ մեծ հօրս կը նմանի։ Դրի, որովհետեւ կաղապարուած պատկերացում մը կար։ Եթէ պիտի նկարուէիր, ասպէս կը նկարուէիր։ Կամ այր մարդը նստած, կինը քովը, ձեռքը ուսին, չէ՞։ Եւ ուրեմն այդ կաղապարուած ինքնութիւնը մէկ dimension ունէր, մէկ կողմ ունէր, միայն այդ երեսը կար։ Այսօր այդպէս չէ, այսօր փոխուած է ամէն բան, որովհետեւ այդ ժամանակ կային ֆրանսահայեր, սուրիահայեր, ասիկա 1930-ական թուականները պէտք է ըլլայ պատկերը։ Եա, նոյնիսկ 20-ական թուականներու վերջերուն, որտեղ կամ 30-ական, ֆրանսահայեր, սուրիահայեր, եգիպտահայեր, ամերիկահայեր, ուրիշ գծիկով հայեր, ռուսահայեր, գծիկով հայեր չկային։ Հիմա գծիկով հայերը այդ թուականէն ասդին համաշխարհայնացումը եղաւ, globalization։ Այդ թուականէն ասդին Հայաստանը անկախացաւ։ Շատ բան փոխուած է այդ թուականէն ասդին։ Այսօր հայերը կը ներկայանան այսպէս։ Երիտասարդներ, որոնք տարբեր ուղղութիւնները քով քովի կու գան։ Շատ խօսուն պատկեր մըն է։ Ամէն կողմերէ իրենց գլուխները կը միանան, տարբեր անկիւններէ կը մօտենան։ Եւ կը ներկայացնեն երրորդ, չորրորդ եւ հինգերորդ սերունդի տղաքը եւ աղջիկները։ Իրենց մէջ հայութիւնը մէկ երես չունի, քանի մը երես ունի։ Եւ ուրեմն ամէն մէկը կը պատկանի իր երկրին, կը պատկանի իր ծնողքին, կը պատկանի Հայաստանին, այս մասին քիչ վերջ ետ պիտի գամ։ Հայ ըլլալը այսօր տարբեր է։ 1930-ական թուականներէն բոլորովին տարբեր է։ Նոր երեւոյթ մը ունի։ «Ո՞վ է հայը» գրութիւն մը կայ, որ երեւցած է Armenian Weekly-ի մէջ, Հայրենիքի մէջ։ Գրութեան մէջ Թամար Սամվէլեան, որ ես անձնապէս կը ճանչնամ, Արեւելեան Ամերիկայէն, Նիու Ճըրզիէն, գացած է Համազգայինի ֆորումին եւ վերադարձին այդ մասին իր տպաւորութիւնները գրած է Հայրենիքի մէջ։ Բաժին մը ատկէ կ'ուզեմ հոս դնել։ Թամարը կ'ըսէ. «Ըստ ինծի, այսօրուան միշտ փոխուող աշխարհին մէջ շատ դժուար է պայմաններ դնել հայ ըլլալու համար։ Ան որ հայ կը զգայ, կ'աշխատի Հայաստանը հզօրացնել եւ հպարտ ըլլալ, եւ հպարտ է հայ ըլլալով, հայ է»։ Տեսէք, ինչ կ'ըսէր Ռափայէլ Պատկանեանը։ Այսքան տարի վերջ աս աղջիկը նոյն բանը կ'ըսէ կոր։ Պայման չէ որ հայ մը, անձ մը հայերէն խօսի։ Ասիկա կարեւոր կէտ մըն է, որուն պիտի գանք ետ։ Պայման չէ որ անձ մը հայերէն խօսի։ Գրէ, կարդայ, հայկական անուն ունենայ եւ քրիստոնեայ ալ ըլլայ, ասա շատ կարեւոր խնդիր մըն է։ Ով որ հայ է, քրիստոնեայ է եւ այլն, որ հայ կոչուի։ Զանազան ձեւի հայեր կան աշխարհի շուրջը։ Ամենէն կարեւորն է այս դարուս, որ հայերը պատրաստեն անձեր, որոնք յաջորդ սերունդին սորվեցնեն ու շարունակեն հայապահպանման գործը։ Կրնա՞նք արտայայտել։ Անշուշտ։ Okay, հայապահպանման գործը։ Եթէ հայը թույլ բան ձեւով չեմ ըսեր, որ եթէ աս է, ան է, ան է, ան է, այն ատեն հային հայապահպանումը որ անկիւնէն պիտի բան ընես, պիտի պահպանես։ Հայապահպանում կ'ըսուի, okay, բայց որ անկիւնը կը պաշտպանեմ, որ կը Առաջին հերթին լեզուն է։ Երկրորդ տողին մէջ ըսաւ։ Հայապահպանում ինչ ըսել է։ Ահա, ինչ ըսել է։ Ես չեմ, այսինքն, ձեւով մը հոստեղ կարծեմ, որ յաջորդ սերունդին սորվեցնեն եւ շարունակեն հայապահպանման գործը։ Ինչ է ուրեմն հայապահպանման գործը, ան է հարցը։ Երկրորդ տողի մէջ ի՞նչ ըսաւ։ Ան որ Ուր է, ան որ հայ կը զգայ, կ'աշխատի Հայաստանի հզօրացնել եւ հպարտ է հայ ըլլալով։ Աս է։ Okay։ Ըստ Թամար Սամուէլեանի։ Կրնաս բաժնել, կրնաս չբաժնել, որովհետեւ կրնաս աս կարծիքներուն մէկ մասը չընդունիլ, կրնաս ըսել, որ քրիստոնեայ պէտք է ըլլայ։ Բայց համշէններ չեն։ Բայց ան ատեն համշէններու խնդիրը կայ։ Կրնաս ըսել լեզու պէտք է ունենայ։ Թուրքիոյ մէջ համշէնները, պարոն։ Ամերիկահայերը կան։ Այսինքն, շատ փշոտ խնդիր մըն է ասիկա։ Ամէն մէկ կէտը եթէ Եթէ աս գաղափարի վրայ քալենք, մեր սերունդը երբեք հայերէն պիտի չի սորվի։ Ան ալ իր կարգին Վերջացրեք։ Փշոտ հարց է։ Եթէ լեզու չկայ, Վերջանա։ Եթէ ատի վերցնես, արդէն Բան մը չմնար։ Հայաստանը, yeah։ Ուրեմն, ո՞վ է հայը հարցումը աւելի քան ի զօրու է այսօր։ Վերջին տասնամեակին, վերջին 10 տարուան մէջ, մէկէ աւելի երիտասարդներ սկսած են, ինչպէս Թամար Սամուէլեան աս, թուականը յօդուածին 2015 է։ Վերջին տասնամեակին ուրիշներ ալ աս մասին գրած են, բազմաթիւ տեղեր։ Անոնցմէ մէկը Անի Պուռնազեան, որ 2016-ին գրած է, How do you measure Armenian identity? Ինչպէս կը չափես հայկական ինքնութիւնը։ To be part of an Armenian diaspora, to be part of an Armenian diaspora community should mean celebrating, ո՞վ է հայը, should mean celebrating, encouraging, and creating an inclusive, mutually supportive environment for all those who show interest in Armenian culture, history, religion. Այսինքն, տեղ մը, ուր հայութեան մշակոյթով, կրօնքով, լեզուով հետաքրքրուողները քով քովի գան եւ իրար յարգեն, ոչ թէ իրարու դէմ։ Regardless, առանց հաշուի առնելու, their involvement, այսինքն, որ կուսակցութեան կը պատկանիս, bloodline, արիւնդ, language skills, հայերէն որքան գիտես, to judge another person as Armenian or not, կը վերադառնանք ուքրանիացի տղոց, թրքահայ տղոց ըսելու, որ դուք հայ չէք։ To judge another person as Armenian or not, solely based, միայն հիմնուելով, on any of the above mentioned elements, այսինքն, լեզու չես խօսիր, ուրեմն հայ չես։ Կրօնք չունիս, քրիստոնեայ չես, ուրեմն հայ չես։ Reflects ignorance and disrespect։ Մէկ խօսքով, հանդուրժողականութիւն կը քարոզուի հոս, որ globalization-ի մթնոլորտին մէջ ամէն տեղ կը վերաբերի ասիկա, հանդուրժողականութիւն ոչ թէ միայն հայ, Այո։ Ընդհանրապէս, մարդկային արժէքներու նկատմամբ։ There is no metric, չափորոշիչ, metric, that measures Armenianness։ Չես կրնար որոշել, թէ հայկականութիւնը ինչպէս կ'որոշուի։ Ասիկա իր կարծիքն է։ Whichever way a person identifies, այս անձը ինքը կ'որոշէ իր ինքնութիւնը, accept it։ After all, identity is a personal choice։ Դուն կ'որոշես ինքնութիւնդ, կ'ըսէ։ Ոչ թէ դուրսէն որոշուած կաղապար մը կայ եւ դուն պէտք է այդ կաղապարին մէջ մտնես։ Ասիկա այսօրուան ընկերաբաններու տեսակէտն է։ Այսօրուան ընկերաբանները կ'ըսեն, որ ինքնութիւնը դուրսէն կաղապար մը չէ, որուն մէջ կը մտնես։ Կաղապարը դուն կը շինես։ Եւ ատոր համար է, որ կը տեսնէք հետզհետէ ինքնութեան տարբեր-տարբեր դրսեւորումներ։ Identity is a personal choice, and as Armenians, it should be one that we present as motivating and not disheartening. Այսինքն պէտք է մենք քաջալերենք ուրիշը, որ հայ զգայ, եւ ոչ թէ ջլատենք զինք եւ յուսահատեցնենք, որ դուն հայ չես։ Դուն հայ չես։ The drive to embrace and perpetuate the Armenian culture, հայկական մշակոյթը ընդունիլ եւ յաւերժացնել, comes from within. So if you are Armenian or if you are not, the only thing that is important is inside your heart. Սրտիդ մէջ ի՞նչ ես դուն, ի՞նչ կը զգաս, տեսակէտ ունի։ Ուրեմն ետ կու գամ այսօրուան հարցումին, ո՞վ է հայը։ Վայրկեան մտածեցէք այս հարցումին մասին, ո՞վ է հայը։ Ի՞նչ կ'ենթադրէ այս հարցումը, ի՞նչ կ'ակնկալուի այս հարցումէն, ի՞նչ պէտք է հասկնանք այս հարցումէն, ո՞վ է հայը։ Ի՞նչ պէտք է հասկնանք, ո՞վ է հայը։ Հային ինքնութիւնը պիտի բացատրի։ Այսինքն, ինչպիսի՞ մէկն է հայը։ Անշուշտ, ատոր համար է ասիկա։ Հայտնեմ, այսինքն։ Սիրով, եթէ կ'ուզես։ Ես կը կարծեմ, ասի բարդոյթն է։ Բարդոյթ է։ Այո։ Okay։ Հայ ես, լաւ, լաւ, հայ ես։ Ան ալ ֆրանսացի է, ան ալ իտալացի է, ան ալ բենկլադեշցի է։ Հետո ի՞նչ։ Պարզ է, որ ամէն մէկս արմատներով տեղի մը կ'երթանք, տեղի մը կը պատկանինք։ Լաւ։ Okay։ Բայց վերջը ի՞նչ է։ Ի՞նչ պիտի փոխանցենք։ Այսինքն հարցումը աւելորդ է։ Չէ, բարդոյթի վերածած ենք, բանի խնդրահարոյց առարկայի վերածած ենք։ Բայց ինչո՞ւ ատիկա եղած է։ Ես կրնամ պատասխանել։ Մէկ վայրկեան, ինչո՞ւ եղած է, ատոր մասին մտածենք կամ ո՞վ ըրաւ, մտածենք։ Անարդարութենէ եղած է։ Կրնայ ըլլալ։ Մարալ։ Ես կարծեմ, թէ ֆրանսացին կրնայ ըսել, որ պայման չէ, որ ատոր ետեւը իյնայ ֆրանսացի եմ, ֆրանսացի եմ, ֆրանսացի եմ։ Օրինակի համար, Քեպեքի պարագային առնենք։ Քեպեք ամերիկեան, ըսենք, հողամասի վրայ կ'իյնայ եւ ամէն գնով կը փորձէ իր լեզուն խնայել, պաշտպանել, հոգ տանիլ եւ ինք իր ինքնութիւնը պահել։ Մենք հետզհետէ մենք մեր երկիրը կորսնցնենք։ Եթէ մեր երկիրը կորսնցուցինք, ի՞նչ մնաց մեզի։ Ի՞նչն է, այսինքն, գոնէ մեր լեզուն է, որ մեզի քով քովի պէտք է պահէ, կը կարծեմ։ Գոնէ, կրօնքը մէկ կողմ դիր, այո, այդ հաստատութիւնը կարեւոր հաստատութիւն է։ Ես որպէս կրօնական չեմ պաշտպաներ եկեղեցին, բայց կը պաշտպանեմ իմ ինքնութեանս մաս կազմելու հիմնական, ըսենք, ինստիտուտ։ Եթէ ատի չըլլայ, ի՞նչ ենք, ո՞ւր ենք։ Իմ զաւակս ի՞նչպէս պիտի մեծցնեմ։ Եթէ հող չունիմ վրան քալելու, ի՞նչն է, որ ինծի պիտի պահէ հայութեան հետ։ Մայդա։ Ես կը կարծեմ, որ եթէ այս հիմակուան մտածողներուն պէս մէկ դար առաջ եթէ մտածէին, արդէն մենք հիմա ոչ մէկ տեղ չէինք գտնար։ Ամէն մէկս իր տեղացին եղած էինք արդէն։ Եթէ այդպէս մտածենք։ Ինչ ըսել է, որ կարեւոր չէ հայերէն գիտնալ։ Ինչ ըսել է կարեւոր չէ եան ունենալ։ Եանը մեր նշանն է, նախ։ Առանց եանի կան հայեր, հին հայեր կան, որ եան չունին, բայց պէտք է ունենանք։ Հայերէն գիտնալը։ Հայաստան, կը ներես, Մայդա, Հայաստան նախարար մը կար, մինչեւ հիմա ողջ է, գրող է, Յակոբ Մովսէս։ Կան։ Եւ այլն։ Կամ հայերէն ինչ ըսել է չի գիտնալ։ Որեւէ մէկ ազգ իր լեզուն կը նախընտրէ պահել, չէ՞։ Առաջին լեզուս իմ հայերէնն է, ես կրնայ ըլլալ սորվիմ, ես չէ, կամ ուրիշը։ Զանազան լեզուներ, բայց ես հայերէնը որպէս մայրս կը պահեմ։ Կը նայիմ ուրիշ մայրերու, շատ լաւ են, բայց իմ մօրս չափ լաւ չեն, որովհետեւ ասիկա իմ մայրս է, իմ լեզուս։ Այո։ Երկրորդ, կրօնքը, եթէ մենք մեր պապերուն, մեր հիներուն արմատով պիտի քալենք, չեմ ըսեր, որ կաղապարուած մնանք, մենք կրօնքն ալ պիտի պահենք։ Պայման չէ չափազանցութեան կրօնամոլ դառնանք, բայց քրիստոնեայ եմ ես, քրիստոնէութիւնս ալ պիտի պահեմ։ Ասոնք շատ կարեւոր են։ Եթէ մենք հիմակուայ այս գաղափարով քալենք, ուրեմն մեր պզտիկներուն հայերէն երբեք չսորվեցնենք, կարեւոր չէ, ոչ ալ հայու հետ թող ամուսնանան, ուրեմն մեր զաւակները, մեր թոռները, թող երթան ամէն մէկը ազգէ մը առնեն, հայ եմ, այո, կը բաւէ, ասի բաւարար է արդեօք։ Ես որպէս անձ, ես որպէս անձ, եթէ իմ գումարովս, եթէ իմ արիւնովս չեմ կրնար պայքարիլ ազգս փրկելու կամ հայութեան օգտակար դառնալու, առնուազն լեզուովս դառնամ, հայերէնս պահպանեմ, հայութիւնս պահպանեմ, զաւակներս ամուսնացնեմ հայու հետ, որպէսզի հայը հայ մնայ։ Այո։ Շատ դիւրին է։ Լաւ, շարունակենք։ Ո՞վ է հայը հարցումը կ'ենթադրէ, որ պատասխան մը կայ հարցումին։ Ես։ Հա, ներողութիւն։ Ես փոխանակ հարցը դնելու ո՞վ է հայը, իմ մտքիս մէջ կը դառնայ ո՞վ հայ չէ։ Եթէ մէկը տեսնամ, որ իմ մականունը հայ է, հայ որպէս հայ, ինչու համար ինծի համար լաւ հայ չէ, կարելի հայ է, բայց իմ ցանկացած հայս չէ։ Կարելի ես կէտերը կրնամ ունենալ, որ ինքը հայերէն լաւ չի խօսիր, որ ըսել չէ, որ հայ չէ։ Բայց պէտք է անպայման այսօր նկատի առնենք մեր պայմանները, ամէն ազդեցութիւնները, որ կ'ունենայ։ Շատ դիւրին է ուզել աս, ան, ան։ Ամենէն լաւ հայ ընտանիքին տղան կամ աղջիկը կ'երթայ այսօր, օտար կ'առնէ, եւ ծնողքը բան մը չի կրնար ընել։ Ոչ մէկ բան։ Այնպէս որ միայն կ'ընդունիս ատիկա։ Եթէ խելացի ծնողք ես եւ կ'ուզես, կը կորսնցնես։ Եթէ խելացի ծնողք ես եւ կ'ուզես իրենց ամուսնութիւնը յաջող ըլլայ եւ թոռնիկներդ քեզի հետ կապ ունենան, ուրեմն պիտի ընդունիս։ Չկայինք հոս, մենք Հայաստան ենք։ Ասիկա օտար ամուսնութիւններու խնդիրն է, որ անպայման, որ մայտային տեսակէտին հակադրուի։ Ես, Ռիտա։ Ես կը մտածեմ, որ դեռ Ռափայէլ Պատկանեանի վրան եմ, ինչու 1859 Նախիջեւանի մէջն է եղեր ասի։ Ինչու համար այդ օրերուն ինքը ասանկ բան մը կը գրէ, որ Որտեղ օտարացում կը տեսնէր։ Այն ատեն, այն ատեն օտարացում Եւ ինչպէս։ Թիֆլիսի մէջ հայ ընտանիքներ կային, որոնք մէկ բառ հայերէն չէին խօսեր։ Օտար դպրոցներ կ'երթային, Մալխասի Զարթօնք եթէ կարդաս, հոն Սոնիա էր անունը, Սոնիա։ Ամբողջ ընտանիքը ռուսախօս է։ Բայց, այո, Գարեգին։ Ինչու պէտք է աս հարցումը հարցնենք, ո՞վ է հայը։ Ինչու աս մեզի կը բաժնէ, չէ՞։ Ինչու աս հարցումը, ո՞վ է հայը։ Ուրեմն պատասխան մը կայ, որ կ'ըսէ, որ հայը ան է, որ, բայց այդպէս է։ Հայ ծնած է։ Այդ պատասխան հարցումը, այդ կը սպասէ քեզմէ։ Պատասխան մը։ Պատասխան մը կը սպասէ, որ չենք գիտեր։ Եւ ինչպէս պիտի պատասխանես աս հարցումին։ Ասի իմ էութեանս լարերուն հետ չարաչար խաղցող նիւթ մըն է, որ անսակարկելի է ինծի համար հայ ըլլալը։ Չեմ կրնար սակարկել։ Ոչ կը զիջիմ, ոչ կ'իջնեմ, ոչ աւելի դրամ կու տամ, ոչ բան մը ինծի հայ ըլլալէս իմ որպէս Զեփիւռ։ Բայց որպէս մայր, որպէս դաստիարակ, որպէս շրջապատի մէջ ապրող անհատ, ես ատի կը պահեմ, անսակարկելի ձեւով կը պահեմ, բայց շրջապատիս մէջ եղող կացութիւնները, օրինակները կը հասկնամ։ Կը հասկնամ չզիջելով, չյանձնուելով, կը հասկնամ օգտակար դառնալով, եթէ ինծի արտօնուի, եթէ հարցում հարցուի, որովհետեւ աս թուականին տեսակաւոր հայու դիմաց։ Ես ծնողական ժողով ունէի երէկ, եօթը-ութ տեսակ ծնողքի հետ հանդիպեցայ հայ զաւակին։ Մայրը հայ չէ, հայրը հայ չէ, հայրը հայ է, առաջին դասարանէն ելած է, հազիւ երկրորդական կէս ձգած է, գրել չի գիտեր, տիկին Զեփիւռ այբուբենը չեմ գիտեր, բայց բոլորը Սուրբ Յակոբ կը պտտեն։ Անի շատ հետաքրքրական է։ Իսկ ես չարչարուող ուսուցչուհին, ստիպուած եմ ամէն օր դասարան մտնել, այբուբենը սորվեցնել, սիրցնել հայերէնը, հայոց պատմութիւնը, հայ ըլլալու արիւնը շրջագայել երեխային, որ անգլիախօս են այսօր մեր երեխաները։ Բայց ինծի համար ես մէկ բան, ասի, նոր 2 տարի է որպէս ուսուցիչ, ես չեմ յանձնուիր։ Եթէ չեմ յանձնուիր, կը նշանակէ, որ ես տակաւին կը տարածեմ որ հայկականութիւնը եւ հայութիւնը։ Ինծի եւ չեմ արհամարհեր ոչ մէկ ուրիշ լեզու, ոչ մէկ ուրիշ կրօնք եւ ինքզինքս չեմ գերադասեր։ Ես իմ մէջս հպարտ եմ, որովհետեւ աս ծրարով ես ամէն տեղ կրնամ նոյն ձեւով հայութիւնս պահել։ Մէյ մը որ ես յանձնուիմ, եւ ըսեմ, աս է, ինչ ընենք, ես թոռնիկներու տէր եմ, ես ծայրագոյն փառապաշտարով տունս հայերէն կը խօսիմ եւ կը խնդամ ես իմ մէջս յաղթական, որ թոռնիկներս գիտեն, որ տունս եթէ մտնեն, հայութիւն կը բուրէ։ Ուզեն չուզեն, տօնածառիս գագաթը Արցախին բարձիկն է, Արարատը, եւ հայերէն թռչուն կայ, ըսաւ մէկը, որտեղ եռագոյն կար։ Մեծ մամա հայերէն թռչուն կը տայ աղաւնին։ Այսինքն, ըսելու համար, որ հայկական, որտեղ եռագոյն։ Ըսել ուզեմ, որ մեզմէ իւրաքանչիւրը ինծի չափ, ինձմէ աւելի այդպէս կը զգայ։ Ես ոչ մէկ հարցումի կ'ուզեմ պատասխանել, որովհետեւ մենք այդպէս մեծցած ենք արդէն։ Մեզի արեան մէջ, մեզի պատուաստը տրուած է։ Ամէն մէկը իր չափովը, բայց մէյ մը որ եթէ շերտել ուզենք, բոլորս չենք կրնար սակարկել, ոչ մէկ, բայց կը հասկնանք։ Ինծի համար հասկնալը ազնուութիւն է, օտարախօս հայուն, հայերէն չգիտցող հայուն։ Ես ասկէ առաջ իմ ներկայացումներէս մէկը այն էր, որ ուժ մը կայ, որ մէկը հայերէն կը ստիպէ քեզ, որ չխօսիս։ Նոյնն էր։ Այսինքն չի կայ ուժ մը։ Դուն ես, քու տեսակէտ, քու ընտրութիւնդ է, քու ստեղծած կաղապարդ է, կ'ուզես խօսիլ հայերէն, ուժ չի կայ, որ կը մերժէ։ Ինծի համար ով է հայն ալ ճիշդ այդ է։ Չի կայ սակարկում։ Ըսինք, որ արդէն այդ հարցումը ինքնին սխալ հարցում է։ Թակարդ է։ Սխալ, Պատճառը ի՞նչ է, որ սխալ հարցում չէ, սխալ բանաձեւուած է, սխալ է այդ ձեւով դնել հարցումը, ով է հայը։ Շատ չոր է։ Այո։ Ես երկու բան, մէկ հատը տիկին Զեփիւռին գնահատակ ինչու, որով վարպետս իմ տարիքս եւ պզտիկ աղջիկ մը ունի։ Ուրեմն աս աշնան վականցի ժամանակ մեր հետը գործի եկաւ։ Իր աշակերտուհին է։ Ուրեմն ճամբայ քաղաքէն դէպի հոս, այսինքն աս շրջանը գալ, հայրը դարձաւ աղջկան ըսաւ, որ աղջիկս գալ տարի աս դպրոցը պիտի դնենք քեզի։ Ըսաւ, ես Սուրբ Յակոբը չեմ փոխեր։ Ըսաւ, հոս ալ հայկական է, 7 տարեկան աղջիկ, ըսաւ, եռագոյն չեմ տեսնար քո պատուհաններուն վրայ։ Ո՞ր դպրոցի մասին է։ Կատարեալ, լուացեր է։ Ո՞ր դպրոցն է։ Ո՞ր դպրոցի։ Ինքը օտար դպրոց մըն է։ Քովէն կ'անցնի քո օտոյի մէջ։ Ըսաւ, ոչ հայերէն բառ կը տեսնամ քո փլաքին վրայ, ոչ ալ պատուհաններուն վրայ եռագոյն։ Okay։ Ըսի, օրիորդդ ո՞վ է, ըսի, հայերէն լեզուի, ըսաւ, Զեփիւռս։ Ըսի, քեզի պատրաստուի։ Լաւ, okay։ Ուրեմն համաձայն ենք, որ հարցումը սխալ ձեւով դրուած է։ Պէտք է հարցումը վերախմբագրենք։ Նոր բանաձեւում մը գտնենք։ Նոր տարազ մը տանք աս հարցումին։ Բայց վերջնական ի՞նչ կ'ըլլայ, ո՞վ է հայը։ Այ, պէտք չէ լման հարցում մը։ Այո, այո։ Հարցում պէտք չէ լման։ Դժուար է ատիկա, որովհետեւ ուզենք թէ չուզենք, պատասխան պիտի դնես։ Չէ, բայց, այո, բայց հիմա կայ հարցումը դնելու ձեւը, որ կրնայ փոխել, փոխանակ ըսելու ով է հայը, եթէ ըսենք հայկական ինքնութիւնը ինչպէս կը կազմուի։ Ինչպէս է որ հայկական ինքնութիւն կ'ունենաս, ինչպէս է որ, եւ որ օտար մը քեզի ըսէ, ինչ ազգ, ինչ օրիժինդ ինչ է, ուրկէ է ծագումդ, հայ եմ ըսես, բայց ի՞նչն է որ քեզի հայ ըրաւ, ատ է հարցը։ Ինչպէս կը կազմուի այդ ինքնութիւնը։ Այո, Նանուշ։ Ես երկու բան։ Մէկ հատը նախ ես կը կարծեմ հողն է։ Հողը, հիմա պիտի գանք, ինքնութիւնները կաղապար չեն, որ մէջը մտնես։ Դաստիարակութիւն չէ։ Այդպես Ինքնութիւնը զանազան ազդակներու ենթակայ կառոյց մըն է, այսինքն, զանազան ազդակներ, կրթութիւն, դաստիարակութիւն, լեզու, ծնողք, միջավայր եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, ասոնք կը կազմեն ինքնութիւնդ, ահաւասիկ։ Ես մի Ծննդավայր։ Եթէ Հայաստան ծնած ես, հայ ես։ Ուզես չուզես։ Անունով հայ կ'ըլլաս։ Չէ, Հայաստան ծնած հայ։ Բայց զգացումները Չէ, այդ կողմէն չեմ մօտենար ես։ Հայաստանցի հայը անկախ իր տրամաբանութենէն, եւ ես ալ չեմ բաժներ շատ մարդոց մտածելակերպը, հայաստանցի մարդոց, Բայց հայ։ Հայաստանցի բառը չեմ սիրեր ես, աղուոր չէ։ Հայաստանաբնակ։ Հայաստանցի, սփիւռքցի, աս ցիերը աղուոր չէ։ Չեմ բաժներ, բայց Հայաստանի ծնած մարդը չես կրնար ըսել, որ հայ չէ։ Չես կրնար։ Ուրիշ տեսակ հայ է։ Չէ, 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 ուրիշ տեսակ է քաղաքական մոտեցում։ Չէ, հայ է։ Որ ես կրնայ ըլլալ լրիվ համաձայն ըլլամ քեզի հետ։ Նայեցէք։ Երեկ գիշեր աս մասին Վեհանուշ Թեքեանի հետ վիճաբանութեան բռնուեցայ։ Ի՞նչ է։ Մեծ վիճաբանութեան։ Լաւ, ձգեցէք ասիկա ընեմ, վերջին շարունակենք։ Հայաստանի մէջ կան, որ ասորի են, ծնունդով հոն Հայաստան։ Դե մենք խօսենք որ Հայաստան ծնած մարդու մասին, որ հայ է։ Ծնողքը հայ է։ Էզդիներ կան, Հայաստան։ Քաղաքացիություն։ Թաթար հայ չէ։ Եթէ ետ երթանք եւ համայնավարական օրերուն հասնինք, հայը, հայ կը զգան որոշ հայեր, հայ, իրենք կը զգային համայնավար։ Եւ մարդիկ կան, որ դեռ մինչեւ Ոչ բոլորը։ Ճիշդ չէ, ատիկա եւ ըսեմ ինչու։ Ես ճանչցած եմ ատանկ հայեր, Ես ալ ճանչցած եմ, բայց ըսեմ ինչու, քարշաբաթ Լեւոն Զաւէն Սիւրմէլեանի մասին դասախօսութիւն պատրաստած ատենս բաւական ուսումնասիրութիւններ կ'ընէի կոր եւ աղբիւրներ կը փնտռէի կոր եւ գացի, Լեւոն Զաւէն Սիւրմէլեանը, քարշաբաթ պիտի ըսեմ, երկու անգամ Հայաստան գացած է եւ փնտռեցի իր այցելութիւններու մասին որեւէ տեղեկութիւն հայաստանեան թերթերու մէջ։ Այդ չէ խնդիրը։ Թերթին մէջ բան մը գտայ։ Գրական թերթ, 1964 եւ 1970։ Յօդուած, որ կապ ալ չունի Սիւրմէլեանի հետ։ Կ'ըսէ, որ մեր դպրոցներուն մէջ հայերէնը որակաւոր, Խորհրդային Հայաստան, մեր դպրոցներուն մէջ որակաւոր հայերէն պէտք է սորվեցնենք մեր երեխաներուն։ Այդ մարդը գրողը համայնավար է։ Երկրորդ ազդակը կրնայ քաղաքացիութիւն ըլլալ, այսինքն հայաստանեան անցագիր։ Այո, կրնայ ունենալ։ Չէ՞, ատիկա քեզ հայ կ'ընէ։ Հիմա եթէ այդպէս նայինք, ուրեմն մենք կանադացի ենք։ Ճիշդ այդպէս է։ Ասիկա մտածելու խնդիր է։ Երրորդը լեզուն է։ Լեզու։ Նայեցէք, աս կարգով չեմ դրած եւ դիտմամբ կարգով չեմ դրած, որովհետեւ բան մը չկայ, իշխանակարգութիւն մը չկայ, hierarchy մը չկայ։ Այսինքն, ասոնցմէ մէկը կրնայ միւսէն առաջ կամ վերջը ըլլալ։ Լեզու։ Լեզուն քեզ հայ կ'ընէ կամ ոչ, եթէ հայերէն կը խօսիս, հայ ես, աս պարագային շատ մը օտարներ կան, որ լաւ հայերէն կը խօսին։ Ահաւասիկ ուրիշ կնճռոտ խնդիր մը։ Մշակոյթ։ Եթէ մշակոյթդ հայկական է, ուրեմն հայ ես։ Կամ հայկական ինքնութեան, Armenian identity, մշակոյթը որքան մաս կը կազմէ ատոր։ Ընտանիք։ Ընտանիքդ թէեւ օրինական, legal չէ, ինչպէս քաղաքացիութիւնը, ինչպէս ծննդավայրը, ընտանիքը սակայն կարեւոր ազդակ է հայկականութեան ինքնութեան կազմութեան համար։ Բնազդը։ Բնազդը կ'ըսեմ, որովհետեւ ես ապրած եմ ասիկա։ Ռադիօ Քանադայէն մուզիկ մը, ըսած եմ ասկէ առաջ։ Ռադիօ Քանադա քլասիկ կայարանէն մուզիկ մը մտիկ կ'ընէի, երաժշտութիւն մը։ Ասիկա հայկական է, ըսի։ Չի կրնար ըլլալ, ասիկա հայկական է։ Եւ նստեցայ, գացի, գտայ կայանը, գտայ ինչ այդ պահուն կը նուագէին, Ալան Յովհաննէս էր։ Ասիկա վստահ եմ, ես չեմ միայն, ամէն մարդու պատահած է։ Եւ չեմ խօսիր որ ծանօթ երաժշտութեան մասին։ Արամ Խաչատուրեան չեմ ըսեր որ, Կոմիտաս չեմ ըսեր որ։ Անծանօթ բան մը, քեզի կ'ըսեմ, ասիկա հայ է։ Ի՞նչը ըսաւ որ հայ է։ Բնազդը։ Չէ, չեմ տեսներ որ։ Չէ, երբ որ մէկը տեսնէ, Հա։ մտքերնէս կ'անցնի, աս հայ է։ Համայնքը։ Համայնքը։ Համայնքը ճիւղաւորումներ ունի։ Ընկերուհի Տիրուկը մաս կը կազմէ պրիճի խումբի մը։ Okay, ուրիշ բան կարծեցի։ Չէ, ճիշդ եմ։ Ճեմարանականներու։ Այո։ Նաեւ մաս կը կազմէ ճեմարանականներուն, նաեւ մաս կը կազմէ աս դասընթացքին։ Չէ։ Ուրեմն, հոս մարդիկ կան, որ Համազգայինի անդամ են, ինչպէս ես, եւ ուրիշներ։ Կան, որ ուրիշ դպրոցի մը յաճախորդէն կամ աշակերտէն, Սուրբ Յակոբէն զատ, Արմէն Քեպէգ, կան որ Թէքէեանի անդամ են, կան որ Բարեգործականի անդամ են, կան որ Դաշնակցական են, կան որ պոլսահայ են, կան որ պոլսահայ ակումբ կ'երթան։ Հետեւաբար մեր ինքնութիւնը, որ կրնայ միաժամանակ ասոնցմէ մէկ քանի միասին ըլլալ, ամէն մէկ տեղ իր տարբեր դրսեւորումը ունի։ Ընկերուհի Տիրուկը պրիճի խումբին մէջ ուրիշ տեսակ հայ մըն է, կը ներես աս արտայայտութեան, եւ որ հոս կու գայ ուրիշ տեսակ հայ մըն է։ Պետրոսը դաշնակցական ժողովին տարբեր տեսակ հայ է, հոս կու գայ տարբեր տեսակ դրսեւորում ունի։ Լինան գործին մէջ տարբեր տեսակ հայ է, հոս կու գայ տարբեր տեսակ հայ է։ Ըսել կ'ուզեմ, որ այսօրուան ընկերաբանները կ'ըսեն, որ մեր ինքնութիւնը հարկերով շէնքի մը կը նմանի։ Տարբեր հարկերու վրայ տարբեր հայ ես, տարբեր ինքնութիւն մը ունիս։ Ծնողքիդ քով տարբեր ես, Զեփիւռին թոռնիկները գիտեն, որ երբ որ իրենց մեծ մամային տունը կը մտնեն, ընտանիք, միայն հայերէն պէտք է խօսին։ Հետեւաբար, ինքնութիւնը շերտերով է։ Շերտ, շերտ, եթէ կ'ուզէք, սոխի պէս է։ Կը կերպուի։ Տակաւին կայ կրօնը։ Հիմա պիտի անդրադառնանք այս ամէն մէկ հարցին առանձին։ Ծննդավայր։ Ասիկա Մոնրէալէն մէկը գրած է։ Արմատներս հայկական են, կարծիքներ են ասոնք, չեմ ուզեր, որ ասոնց մասին վիճաբանինք։ Կարծիքներ պիտի տամ։ Արմատներս հայկական են, բայց անմիջական կապերս եւ ամենօրեայ իրականութիւնս Մոնթրէալի մէջ են։ Հետեւաբար, կարծեմ, քանադացի հայ եմ կամ թերեւս հայ քանադացի։ Մտածեցի՞ք ասոր մասին։ Քանադացի հայ, հայ քանադացի։ Սակայն այստեղ չեմ ծնած։ Եւ ուրեմն գծիկները, այսինքն հայ քանադացի, քանադացի հայ, թէական են, կրնան ըլլալ կամ չըլլալ։ Սփիւռքի մէջ վայրս փոփոխական է։ Եւ ուրեմն կը մտածեմ, եթէ հայրենիք հաստատուէի, նոյնիսկ եթէ ատիկա կարելի ըլլար, արդեօք ինքնութիւնս պիտի կայունանա՞ր, պիտի վերջնական ձեւի մէջ մտնէ՞ր, նոյնիսկ Հայաստանի մէջ։ Կարծիք է։ Ինքնութիւնը կամ հոգեվիճակը։ Ինքնութիւնը կը խօսի։ Ինքնութիւնը չի փոխուիր։ Ծնես հայ ես։ Ծննդավայրի մասին։ To be Armenian is to love Armenia, but also love the country you were born and raised in. Հստակ է, չէ՞։ To be Armenian is to introduce, ասիկա պաշտօն մը կու տայ կոր, Armenian culture to the country you were born in and introduce that culture to Armenia. Այսինքն, ծննդավայրիդ մէջ հայկական մշակոյթը օտարներուն ներկայացնես, Հայաստանի մէջ օտարներուն մշակոյթը տեղւոյն հայութեան տաս։ To be Armenian is to know your history and be proud of it, but also to know that it's history and build current day Armenia to make it the best it can be. Հայաստանի հզօրացում։ To be Armenian is no longer one thing. To be Armenian is a million shades of pain, grief, pride, history, future, happiness, sadness, family, diaspora, and a million other things. Շատ, շատ։ Աս ամէնը ըսելու համար, որ շերտերով է։ Լեզու։ Ռիթա, կրնաս կարդալ։ Փորձեմ։ Ի՞նչ կը պատահի, երբ չես գիտեր ժողովուրդիդ լեզուն։ կը կորսնցնես։ Կը կորսնցնես առիթը վայելելու քեզի համար կարեւոր յղանքներ եւ զգացումներ, ինչպիսին է կարօտը։ Կը կորսնցնես անցեալիդ եւ ժողովուրդիդ հետ հաղորդակցելու, communicate։ Ան բառը ի՞նչ է, հաղորդակցելու։ Պատեհութիւնը։ Պատեհութիւնը, կը կորսնցնես քեզի պատկանող բաներուն տէր կանգնելու պատեհութիւնը, այլեւ իրաւունքը։ Հետեւաբար կը կորսնցնես ինքնութեանդ մէկ կարեւոր մասը։ Այսինքն լեզուով է, որ կը ստանաս հայկականութիւնդ, ըսել կ'ուզէ։ Կը կորսնցնես։ Եթէ լեզուն չունիս, չես ստանար։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ, որ ինչպիսին է կարօտը։ Պէտքը, կարօտը պէտք է։ Պէտքը։ Լաւ։ Զգացում, զգացում է։ Յաջորդն ալ կարդա, Ռիթա։ I don't think too much about it, honestly, and to me, it's a very simple matter of speaking the language. My brain registers anyone who speaks Armenian fluently as an Armenian, the dialect doesn't matter. If someone says they are an Armenian and don't speak the language, I still respect their identity, but it's kind of hard to buy it, honestly. Yeah. Կարծիք է, որ լեզուն, ի՞նչ կ'ըսէ հոս Ռիթա։ Կ'ըսէ, որ կարեւոր չէ, որ արեւելեան հայերէն, արեւմտեան, Արեւմտահայերէն, արեւելահայերէն, կարեւոր չէ։ Կարեւոր չէ։ Երկրորդը կ'ըսէ, որ ինծի դժուար է հաւատալ, որ մէկը հայերէն չի խօսիր։ Ճիշդ։ Իբր բան, respect, բայց չի խօսիր, բայց տակաւին Եթէ մէկը կ'ըսէ, որ ես հայ եմ, բայց չի խօսիր, Կրնայ սորվիլ։ Բայց կ'ըսէ, որ այստեղ Բայց չըսեր, որ հայ չէ, կ'ըսէ, որ դժուար է, որ ես հաւատամ։ Այո։ Չէ՞։ Ինքը նախընտրէ, որ հայերէն Ծնունդով հայ է, բայց Կրօն։ Լեզուն փոխած է։ Ճիշդ է։ Պետրոս։ Ծնողներս քրիստոնեայ են, ես ոչ, եթէ մէկը փորձէ ինձ ըսել, թէ որովհետեւ կրօնասէր չեմ, հայ չեմ, կամ նուազ հայ եմ, ան կորսնցուցած է իր խելքը։ Կարելի չէ ինձմէ կամ որեւէ մէկէն վերցնել ազգութիւնը եւ զայն տալ հայ չծնած մէկու մը, հիմնուելով անձը նկարագրող տուեալներուն վրայ, չկան գէշ կամ լաւ հայեր, ինչպէս չկան գէշ կամ լաւ ֆրանսացիներ ու չինացիներ։ Չես կրնար ըսել ինծի, որ եթէ եկեղեցի չեմ երթար եւ կրօն չեմ սիրեր, հայ չեմ։ Կրօնը այնքան ալ մաս չի կազմեր այս անձին համար հայկական ինքնութեան։ Կամ եթէ մէկը, որ հայկական եկեղեցի կու գայ, հայ եղա՞ւ, ատ է հարցումը։ Լաւ հայ չկայ, կ'ըսէ, որ գէշ հայ չկայ։ Հիմա երբեմն կ'ըսեն, որ ազգդ եւ կրօնքդ նժարիդ, ո՞ր մէկը կը նախընտրես։ Այսինքն շատ փշոտ նիւթ մըն է, բայց Չես կրնար։ Ես ազգութիւնը կը փնտռեմ։ Ազգդ։ Չէ, չես կրնար։ Ես մէկ բան գիտեմ, որ երբ մենք ծնանք, ազգը ծնաւ, հայ ազգը, կրօն չի կար այն ատեն։ Քրիստոնէութիւն չի կար։ Ես քրիստոնեայ եմ եւ քրիստոնէութիւնը կը պնդեմ, բայց հայութեան ազգիս եթէ երթամ, ազգս նախապէս քրիստոնեայ։ Տաճիկ հայ ո՞վ հանդիպած է։ Ներսես, Ներսես։ Ուրեմն մենք կրօնքը ազգայնացուցած ենք։ Ինքը բուն քրիստոնէութիւն է։ Ճիշդ է։ Կապ չունի ազգութեան հետ, բայց Ճիշդ է։ Դադար մը պիտի առնենք։ Լաւ, շարունակենք։ Հայկականութիւն եւ համայնք։ Համայնք։ Համայնքը Մոնրէալի մէջ բողոքական համայնք կայ։ Երկու հատ։ Եա։ Այո։ Իրար կաթողիկէներուն Կայ հայ աւետարանական եկեղեցի եւ կայ հայ աւետարանական առաջին եկեղեցի։ Երկու բողոքական պատուելի կայ։ Երկու ժողովասրահ։ Երկու ժողովասրահ։ Չեմ հասկցած ինչու։ Կայ հայ կաթողիկէ համայնքը, կայ Սուրբ Յակոբի համայնքը, կայ Արմէն Քեպէգի համայնքը։ Չորս հատ համայնք կայ, բայց Էջմիածնական եկեղեցի։ Գրիգոր Լուսաւորիչ, բայց Ֆիլադելֆիա, որ մեր հայութեան թիւին շատ աւելի փոքր, քանի մը հազար հայութիւն է, ութ հատ եկեղեցի կայ, այնպէս որ Ֆիլադելֆիա։ Ֆիլադելֆիա։ Բայց հայ համայնքն ալ կայ։ Եկեղեցի չունի։ Եկեղեցի չունի։ Ժամանակին հոս պարսկահայերու համայնք կար, Րաֆֆի մշակութային միութիւն, կար Պարոյր Սեւակ մշակութային միութիւն հայաստանցիներու։ Սայաթ Նովա ալ կար։ Հիմա կայ Արագած, Արագած կայ, Բարեգործականի հովանին կայ։ Ուրեմն համայնքը հայ ըլլալու հասկացողութիւնս, իմ պատկերացումս, concept, եւ անձիս մասին պատկերացումս, իմ ինքզինքիս մասին, ինչ եղեր է, երկու էական փորձառութիւններով, էական, critical, երկու շատ կարեւոր փորձառութիւններ։ Առաջին, տարագրութեան մէջ ապրիլը, այսինքն, to live in exile, անգլերէնով է ասիկա, տարագրութեան մէջ ապրիլս, հայրենական հողերէն դուրս ապրիլս։ Երկրորդը, փոքրամասնութեան մը պատկանելիութիւնը։ Այսինքն, եթէ Մոնրէալ կ'ապրիմ, կը պատկանիմ փոքրամասնութեան մը հայկական, եթէ հայ կը զգամ ինքզինքս, երկրորդ, տարագրութեան մէջ կ'ապրիմ, հայրենիքէն հեռու։ Ասիկա է, որ զիս հայ կ'ընէ, ըստ աս անձին։ Հայկականութիւն եւ Հայաստան։ Հոս ալ կարեւոր հարց մը կայ։ Երկիրը։ Սփիւռքի մէջ, ուր լեզուի, պատմութեան, մշակոյթի եւ համայնքային կեանքի վրայ յենուելով, հայ մնալը հետզհետէ կը դժուարանայ։ Սխալ չէ։ Հայաստանը այն կենսական տարրն է, որ աւելի քան երբեւիցէ իրական կը դարձնէ հայ ըլլալը։ Այսինքն, հոս կամաց-կամաց կը մաշինք, կամաց-կամաց կը կորսնցնենք մեր հայկականութենէն բան մը։ Իրական հայը, իրական ըսել, չակերտաւոր կ'առնենք, հայը Հայաստանի մէջ է։ Ե՞րբ գրուած է, աս ե՞րբ գրուած է։ Վերջին 10 տարուան մէջ։ Շատ բան փոխուած է։ Այո։ Շատ բան փոխուած է։ Այո, բայց մէկ վայրկեան ալ դառնամ։ Լաւ, դրամ է։ Աս նիւթի շուրջ։ Օրինակի համար, ես հողի պատկանելիութեան կը հաւատամ, բայց որ ըսել, որ հայ մնալը հետզհետէ կը դժուարանայ, միանշանակ չեմ, որովհետեւ նորէն ա շերտեր ունի, վերիվայրումներ ունի։ Սեպենք թէ հայ մշակոյթը, Փարիզի տղաքը Փարիզի մէջ նստած հայ գրականութիւն մշակեցին, նոյնը Լիբանանի գրողները, ատիկա հայ ըլլալ չէ, եթէ ի՞նչ է, չէ՞, այսինքն Հայաստանէն դուրս։ Ըսել կ'ուզեմ, որ ասիկա բացարձակ իրականութիւն չէ, նոյնիսկ ասի շերտերն ունի։ Անշուշտ, բայց կրնաս հայութիւնը պահել Հայաստանէն դուրս, պայմաններու համեմատ։ Պայմաններու համեմատ, այո։ Ըսուածը չի նշանակեր, որ չես կրնար, բայց կը նշանակէ, որ երկարատեւ չէ, չդիմանար։ Փարիզի տղաքը գրականութիւն մշակեցին, այսօր քանի հոգի Փարիզի մէջ գրականութիւն կը Եւ քանի հոգի հայերէն կը խօսի։ Այսինքն, աս մասին գալ շաբաթ պիտի ծեծէք զիս, եթէ Լեւոն Զաւէն Սիւրմէլեանի կարծիքը տամ գալ շաբաթ աս մասին, բայց որոշ իրականութիւն մը կայ, որ մէջ ըլլալով ես, ինծի նման մէկը, որ արեւմտահայերէնի ամենէն ջերմ պաշտպաններէն մէկն է աս քաղաքին մէջ, դժուար է հաւատալ, որ ասկէ 200 տարի վերջ, 150 տարի վերջ, հայերէնը Մոնրէալի մէջ պիտի ծաղկի։ Նոյն չափ ասկան։ Բայց ատիկա միայն լեզուն է։ Հայերէնի մասին։ Հայաստանի մէջ կարելի լեզուն կը շարունակուի, հոգին կը շարունակուի, ատ է կարեւորը։ Տես, ես ալ կարծիք ունիմ, որ մթնոլորտը, որ կը ստեղծուի, հետզհետէ կը խաթարէ ատիկա։ Լաւ, եկէք ուրիշ ձեւով դնեմ խնդիրը, ուրիշ ձեւով։ Հոս Հայաստանը պէտք չէ հասկնալ իբրեւ այսօրուան պետութիւնը։ Փաշինեան կու գայ, Փաշինեան կ'երթայ։ Ճիշդ, ասիկա պէտք է հասկնալ իբրեւ երկիր։ Հայաստանը որպէս կառոյց, որպէս հող, կարեւոր դեր կը խաղայ մեր հայկականութեան մէջ։ Աս է ըսուածը։ Շարունակեմ։ Երկու բան, Ինքնութիւնը կարծրացած գաղափար մը չէ, ասիկա արդէն ըսինք, այլ մշտապէս փոփոխական յղացք մը։ Կարեւորը աստեղ մշտապէս փոփոխականն է, այսինքն չես կրնար ըսել, որ ես վերջացաւ, աս եմ։ Ատիկա ամէն օր կը փոխուի։ Տակաւին մեր ուղեղին պէս, որ ամէն օր կը զարգանայ, այսօր դուք ձեր հարցերը կը տեսնէք այնպէս, ինչպէս կը տեսնէիք 30 տարի առաջ։ Ընտանիքը, ծնողքը, զաւակներդ, այդպէս չենք, ամէն օր նոր բան մը կ'աւելնայ, որ մեր միտքերը փոխել կու տայ։ Ասիկա պատահեցաւ ինձի, եւ որ գրութիւն մը որ, կամ յօդուած մը որ սեմինարի մը կարդացած էի իբրեւ զեկոյց, վերջերս հրատարակուեցաւ տեղ մը, կարդացի եւ ըսի որ, ասի, ես գրած եմ։ Ինչ ապուշաբանութիւն է ասիկա։ Ինչո՞ւ ըսեր եմ ասիկա։ 25 տարի առաջ է ճիշդ։ Լրիւ, լրիւ տարբեր կարծիք ունիմ այսօր։ Ուրեմն մշտապէս փոփոխութիւնը ատոր կ'երթայ, որ կախեալ է, ի միջի այլոց, ընկերային, քաղաքական եւ մշակութային։ Ընկերային, որ ընկերութեան մէջ կ'ապրիս, քաղաքական, որ մթնոլորտի մէջ կ'ապրիս, եւ մշակութային, ինչ մշակոյթի մէջ կ'ապրիս, որոնց մէջ հայը կ'ապրի այսօր։ Ուրեմն ինքնութիւնը միշտ կազմուող կառոյց մըն է։ Environment. Վերջերս հասած եմ, աս ամէն մէկը տարբեր կարծիք են ասոնք, հայ ըլլալու մասին ամբողջական հասկացողութեան մը, պատկերացում մը։ Հայ ըլլալը կիսաժամ աշխատանք չէ։ Part time չըլլար։ Ըսենք, աս ըսող ըսենք։ Հայ ըլլալ կը նշանակէ ըլլալ այն, ինչ որ ես, եւ կամ կ'որոշես ըլլալ։ Ոչ թէ որովհետեւ հայ ծնած ես, այլ անոր համար, որ կը սիրես հայ ըլլալ։ Կը փարիս հայութեանդ, կը փաթթուիս, կը գրկես։ Եւ գոյութեանդ ամէն րոպէներուն անով երջանիկ ես, չես զղջար հայ ըլլալ։ Բայց Աս անձը այդպէս կը մտածէ։ Բայց հիմա կաց Հիմա պիտի գանք վիճաբանութեան։ Կան մտածողներ, որ եթէ հայ չըլլային, աւելի երջանիկ կրնային ըլլալ։ Ուրեմն, What do I gain? Հիմա մեր ընելիքը, այս բոլորէն վերջ, հայ ըլլալու համար աս ազդակները, որոնք բոլորն ալ տեսանք, ամէն մէկուն մասին տարբեր կարծիքներ լսեցինք, ծննդավայր, քաղաքացիութիւն, մշակոյթ, ընտանիք, լեզու, համայնք, բնազդ եւ կրօն։ Դուք պիտի որոշէք, թէ ասոնցմէ որոնք նուազ կարեւոր են, միւսները աւելի կարեւոր են։ Ոմանք բոլորովին անպէտ են, ոմանք անպայման պէտք է պահել, դուք պիտի որոշէք, եւ ցանկ մը պատրաստել, թերեւս կրնաք շարել կարգով, ամենէն վերը, ամենէն կարեւորը, եւ ամենէն վարը, ամենէն քիչ կարեւորը, կամ դուրս ձգել։ Քանի՞ հատ կայ, երկու, չորս, վեց, եօթը։ Լինա։ Լաւ, ես ինձի, ես իմ անձնական կեանքիս վերաբերեալ Ամէն մարդ իր անձնականէն մեկնելով պիտի խօսի։ Այո, երբ որ, քիչ առաջ արդէն ըսի, երբ որ պզտիկ տարիքիս, մօտաւոր 8 կամ 9 տարեկան, հայկական դպրոցէն ելայ եւ արաբներուն մէջ մեծցայ։ Երբ որ արաբներուն հետ, այդ շրջանին, որ երբ որ փոխուեցաւ, հայ արաբերէն լաւ չէի խօսեր, անոր համար վրաս միշտ կը խնդային եւ ինծի ծաղրէին։ Անոր համար մէջս կոմպլեքս մեծցաւ իբր հայ, կ'ամչնայի միշտ իբր հայ ըլլալ, մինչեւ որ տարիները անցաւ, երբ որ սկսայ իրենց պէս խօսիլ, հանգչեցայ եւ բաւական լաւ environnement, բայց շատ չարչարուած եմ ներքին։ Մինչ այդ, ինչ մէկ անգամ դէպք մը եղաւ, որ կը յիշեմ եւ մինչեւ այսօր կը յիշեմ, 14 տարեկանիս, երբ որ հաւաքուած էինք արաբական ադաբ արաբի որ կար, ուրեմն ուսուցիչը բացատրէր որ բառեր եւ այլն տարեր, ըսաւ որ այս բառը ձեզի կու գայ իբր հայերէն։ Եւ ես միակ հայն էի 1000 աշակերտի մէջ, այդ դպրոցի մէջ, այն տարիներուն։ Ուրեմն, երբ որ այդ պատահեցաւ, հոն է որ հայութիւնս մէջտեղ ելաւ իրականութեան մէջ, ձեռքս վերցուցի, ըսի, պարոն, ըսի, գիտես որ ես, կը ներես, ըսի, բայց գիտես որ ես հայ եմ եւ ամէնքդ արաբ էք, եւ ինչ ալ ըլլայ իմ լեզուս արաբերէն, ձեր դէմն ալ տկար է, պէտքութիւն չունիս այս ըսելու, կրնաս ուրիշ լեզուի բաղդատել կամ ոչ արաբերէն ըսել հայ է։ Ուրեմն մարդը այն ժամանակին, երբ որ զանգակը զարկաւ, դուրս ելանք, ընկերուհիներս ինծի հանդարտեցուցին, որտեւ հոն զգացի որ հայ եմ։ Անոր համար հայը, այո, ընտանիքի մէջ կու գայ, բայց երբ որ environnement քեզի persecute, ըսենք, կ'ընէ կամ կը չարչարէ եւ այլն, ատի մէջդ կը մեծնայ իբր հայ։ Ուրեմն, երբ որ մտանք ներսը, ուսուցիչը վայրկեանին ըսաւ, առաջ որ սկսինք, ես պիտի ներողութիւն խնդրեմ Լինային, որովհետեւ այն ձեւով չեկայ։ Բացատրութիւնս այն էր, որ որտեղ մենք արաբները վարժուած ենք, որ միշտ, աւելի ճիշդը հայերուն, կատակի ձեւով իրենց ըսել, որ որտեւ լաւ չեն խօսիր։ Ուրեմն այդ ներողութիւնը ինծի նորէն ուժ տուաւ։ Ուրեմն սկսաւ կամաց-կամաց տարիներու ընթացքին կոմպլեքսս մէջէն իբր հայ ըլլալով տկարանալ։ Եւ մինչեւ հիմա ուրախ եմ, որ հայ եմ, անշուշտ, կրնայ ըլլալ շատ-շատ ամէն, գիտէք, հայի պէս այդ սէրը իրականութեան մէջը կայ, սէրը չէ, չէ, passion, սխալ բան մը ըսիր։ Այո։ Հայու պէս ըսիր, կը նշանակէ բան մը կայ, գաղափար մը կայ, այդպէս չէ, բայց։ Ճիշդ է, անոր համար կը նայիմ, որ խորքը ոչ ընտանիքն է, ոչ լեզուն է, կրնայ ըլլալ environnement-ն է, այդ պարագային ինծի հայ ըրաւ։ Լաւ, աս պարագային ո՞ր խումբի մէջ է ատիկա։ Համայնք։ Համայնք։ Այո, ես ինծի համար։ Ապրիս։ Հայ համայնքն է ըստ քեզի ամենէն առաջ։ Ճիշդ է, որտեւ կայ մարդիկ համայնքը հայ է, հայ կը մեծնայ, կայ մարդիկ համայնքը ամէն օտար է, ինքը հայ է։ Ճիշդ։ Անշուշտ, կրօնքը երկրորդ տեղը դրի, որտեւ ես կրօնքը Կրօնքը երկրորդ դրիր։ Ճիշդ է։ Ճիշդ, ատ էր հարցնելիքս, կրօնը ո՞ւր պիտի դնէիր։ Երկրորդը դրի, լեզուն, ընտանիքը եւ Մէկ վայրկեան, լեզուն։ Լեզուն եւ Համայնք, լեզու։ No, համայնք, կրօն։ No, համայնք, կրօն։ Այո, լեզու։ Լեզու։ Ընտանիք։ Մշակույթ։ Culture. Եւ քաղաքացիություն։ Եւ ծննդավայր։ Ինձ համար հարց չէ, ուր որ ըլլայ, պէտք է հայ Հետաքրքրական է, չէ՞։ Երկրորդ դիրքի վրայ է կրօնը ուշադրութիւն։ Բնազդը ո՞ւր է։ Բնազդը, բնազդը ի՞նչ ըսելու։ Instinct։ Instinct։ Այո, բնազդը ես չեմ անդրադարձած, ներողութիւն, կրնամ ըսել երեք հատ իմ պարագայիս ինձի ձգեց որ survive։ Intuition եւ համայնքը եւ կրօնքը, բայց սկիզբը համայնքն է, իմ պարագայիս։ Ուրեմն բնազդը ո՞ւր կ'իյնայ կոր։ Բնազդը կրնամ ըսել երրորդ տեղը։ Ուրեմն լեզուն չորրորդ եղաւ։ Համայնք, կրօն, բնազդ։ Բնազդ, լեզու, ընտանիք։ Ամէն մէկունս տարբեր պիտի Շատ տարբեր պիտի եղաւ։ Աս ամէն անգամ ասանկ է։ Այո։ Ամէն անգամ պիտի տեսնենք, որ պիտի չկարենանք բոլորս նոյն ձեւով մտածել։ Եւ հակառակ որ բոլորս նոյն միջավայրէն դուրս կու գանք։ Կարեւորը, որ դիմացինին հասկնայ։ Տիրուկ, ընկերուհի Տիրուկ։ Ես սկսած եմ մշակոյթով, իմ կեանքիս ձեւը այդպէս եղած է, որ լեզուն, պատմութիւնը մէջը։ Չէ, բայց լեզուն առանձին է։ Այո, բայց պատմութիւնը մէջը։ Դու մշակոյթ պատմութիւնով կը սկաս։ Okay։ Գրականութիւն, երաժշտութիւն։ Այո։ Երկրորդը համայնք դրած եմ։ Okay։ Երրորդը ընտանիք, չորրորդը կրօն, կրօն ուրիշ տեսակ, ոչ թէ միայն աղօթել, ազգային ինքնութիւն, Չէ, բայց ոնց պէտք է հասկնանք քրիստոնէութիւն, թէ ոչ իմաստով։ Իմ Ազգային կրօնը պատմութիւն կը դառնայ, եւ ատի մշակոյթ է։ Իմ քրիստոնէութիւնս տարբեր կ'ըմբռնեմ։ Կը հասկնամ, բայց կրօնը պէտք է հասկնալ զուտ քրիստոնէութիւն իմաստով, որովհետեւ քու հասկցածը պատմութիւն է, եւ պատմութիւնը մշակոյթ է։ So առաջինի մէջ ըսիր դու։ Առաջինի մէջ կրնամ դնել, բայց լեզու չըսիր տակաւին։ Մշակոյթին մէջ դրի լեզուն։ Չէ, լեզուն առանձին է։ Դե կամ մշակոյթը սկիզբը, Լեզուն կը դնեմ առաջին անգամ այն ատեն։ Այո, կը դնեմ։ Լեզուն առաջինը, վերջը մշակոյթ։ Ինձի համար։ Այո, այո։ Կրօն ուրեմն վերելը։ Բնազդ, ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւն վերջինը։ Վերջավորության։ Քաղաքացիությունը եւ Ասիկա պիտի երեւի ուրիշներու քով ալ, քաղաքացիությունը վերջին պիտի գայ։ Լաւ, Լինայէն վերջ Ներսէս։ Ուրեմն, Մարագա, ես առաջին հերթին ընտանիք կու գայ։ Ընտանիք։ Որ այդ միջավայրի մէջ ծնած կ'ըլլաս, երկրորդը լեզուն, որ հետերին խօսիս արդէն ինքնաբերաբար հայախօս կ'ելլես, եթէ ընտանիքի երկու կողմով հայ ես։ Հռոմէ։ Լեզուն է երկրորդը։ Հետո բնազդաբար։ Օրինակ, բան մը որ երաժշտութիւն լսես, աս հայկական է, գիտես, բնազդը քեզի քաշէ, ատի երրորդն է։ Չորրորդը կայ մշակոյթ եւ կրօնք միասին են, չորրորդին։ Չէ, մէկը մէկը պիտի զատես։ Չէ, մշակոյթ։ Իսկ կրօնքը Ուրեմն, եթէ այդպես է, կամ կրօն մշակոյթ է, կամ կրօն մշակոյթ։ Չորրորդը մշակոյթն է, ամենը կարեւորն է հայութեան համար։ Կրօնքը մեր պարագային, հայութեան պարագային, մշակոյթ է կամ ունի, բայց իբրեւ մարդ կրնայ հեթանոս ըլլամ, բայց հայ եմ, կամ անկրօն ըլլամ, բայց հայ եմ, ատի կապ չունի հասկնալս։ Ծննդավայրը այդչափ կարեւոր չէ, ուր ծնած եմ, ես Սուրիա ծնած եմ, բայց հայ եմ, արաբ չեմ։ Արաբ կ'առնեմ։ Համայնքը, այո, կարեւոր է քիչ մը։ Մէկ բան է, չես, օքեյ։ Քաղաքացիություն չըսիր։ Քաղաքացիություն երկրորդական է։ Ամենէ վերջինն է։ Քաղաքացիություն վերջավորություն։ Կրնայ Փարիզ ապրիմ, կրնայ Հնդկաստան ապրիմ։ Ուրեմն համայնքը կու գայ կոր ծննդավայր, համայնքը եօթերորդ կու գայ կոր։ Այո։ Ծննդավայրը աւելի կարեւոր է քեզի։ Չէ, վեցերորդի գինով։ Ծննդավայրը վեցերորդ կը դնես, որ համայնքը եօթերորդ, Եօթը, քաղաքացիությունը ութերորդ, օքեյ։ Լսեցէք Պետրոսը։ Հիմա Պետրոսը։ Պետրոս առաքեալ։ Կապ չունիմ առաքեալներու հետ։ Ընկեր Պետրոս։ Առաքելութիւն կ'ընեմ, ամէն երկուշաբթի հրեաներուն շէնքը որ կ'աշխատիմ, խունկ կը վառեմ, շէնքը ամէն խունկ կ'օրհնեցնեմ։ Ով որ գայ իմ աշխատած շէնքս, Մեռելոց է։ Աւելի քեզ Առաջին օրն է գործի աշխատանքի, հիմա շէնքը ամէն հայերը գիտեն, որ Պետրոսը առտու 8-ին խունկ կը վառէ։ Բրավո, Պետրոս, ապրիս, իսկապէս։ Որ լաւ շաբաթ լաւ սկսի։ Լաւ, խունկ, առաջինը խունկ է ուրեմն։ Առաջին։ Ես հաւատացեալ չեմ կամ եմ, ասի կը նմանի շատ ազնաւորին հարցուցին, Աստուծոյ կը հաւատաս, ինքը ըսաւ, ça dépend de quel jour։ Ça dépend de quel jour։ Չեմ զարմանար։ Ես ալ անոնցմէ եմ։ Օքեյ։ Հիմա ես գրած եմ, Աստուածը, այսինքն կրօնքը, ոչ թէ իբր եկեղեցի կայ, իբր անձ խիղճ մարդկութեան գոյատեւման հետ կապուած է։ Օրինակ, կրօնի։ Քու հայ ըլլալուդ։ Այո։ Առաջինը կրօն է։ Այո։ Ընտանիքը, Ընտանիք։ Ընտանիքը, ընտանիք եւ լեզու, Զատէ։ Զատէ։ Ընտանիք։ Եւ արագ զատէ։ Լեզու, լեզու եւ հայրենիք։ Հայրենիք չի կայ այստեղը։ Քաղաքացիությունը։ Հա, քաղաքացիությունը։ Քաղաքացիությունը։ Այսինքն Աստուած, ընտանիք, հայրենիք։ Գարեգին։ Ընտանիք թիւ 1։ Ընտանիք, որովհետեւ մամադ կամ պապադ հայ չըլլան է, հայ չես արդէն օտոմատիկլի։ Քաղաքացիությունը երկրորդ դրի, բայց քաղաքացիությունը ես Հայաստան ապրելու ձեւով ինտերպրետ ըրի։ Citizenship ենք։ Հասկցայ, ադիկա վերջին պէտք է, բայց երկրորդ դրեր էի, որովհետեւ եթէ երկիրի մէջ կ'ապրիս, Հայաստան կ'ապրիս, ադիկա քեզի շատ աւելի հայ կ'ընէ։ Երրորդը լեզուն, չորրորդը կրօնքը, հինգերորդը մշակոյթ, վեցերորդը համայնք, եօթերորդը բնազդ, ութերորդը ծննդավայր։ Okay. All right. Մօտենամ միշտերուն այն իմաստով, որ ծննդավայրը վար իջաւ։ Եւ շատերուն մօտ ծննդավայրը վար է։ Սալփի։ Ունի՞ս պատրաստ։ Այո։ Հրամմէ, Սալբի։ Առաջինը ընտանիք։ Ընտանիք։ Այո։ Okay, աս Գարեգինին պէս է։ Այո, որտեւ ընտանիք։ Ընտանիքն է, որ քեզ հայ կը դարձնէ, այո։ Երկրորդը վստահ չէի լեզու կամ մշակոյթ, բայց Ընտանիքդ հայ պէտք է ըլլայ, կամ հայրդ կամ մայրդ հայ չըլլայ։ Այո, Սալբի։ Իմ պարագայիս ամենէն կարեւորը ընտանիքն է։ Այո։ Եւ վստահ չէի լեզու կամ մշակոյթ երկրորդը, բայց վերջը, վերջը լեզու դրի։ Բայց աչափ ալ, այս իմ աւելի ինծի նայելով, բայց աչափ ալ կարելի է կարեւոր չըլլայ։ Կարեւոր չըլլայ։ Մշակոյթ, վերջը համայնք, կրօն, բնազդ, եւ վերջին երկու հատը ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւն ինծի համար կարեւոր չեն երկու։ Նոյն տեղը կու գանք, որ ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւն։ Նանոր։ Իմ առաջինս բնազդ է, բայց բացատրեմ ինչու։ Հաճիս, հետաքրքրական է։ Որովհետեւ կեանքի պայմանները այդպէս եղած են, որ ամէն կողմէ հայութեան լեզուով, մշակոյթով, ամէն cocoon-ի մէջ եղած եմ հայկական եւ հայկականութիւնը բնազդի վերածուած է անգիտակցաբար։ Ատոր համար է, որ Հասկցայ։ Հայկականութիւնը բնազդի վերածուած։ Հասկցայ։ Second nature է ասոր համար։ Ինձի համար, թէեւ ես հիմա աս վայրկեան, աս 2025 թուականին Այսինքն չես կրնար հայ չզգալ։ Բնազդի վերածուած է։ Ադէ, բնազդը ադէ, որ այլեւս բան չունիս կառավարելու, Այո։ հակակշռելու, զսպելու վիճակը չի։ Այսինքն կը նմանի յօրանջելու։ Ճիշդ, ճիշդ, ատոր վերածուած է հիմա։ Երեխան կը ծնի յօրանջելու բնազդով, ժպտալու։ Հայկականութիւնն ալ կ'ըսէ, որ իրեն համար անանկ է։ Ի ծնէ է, it's innate. It has become innate. Չէ, բնազդը innate է, բայց իր պարագային գրեթէ հոն է։ Գրեթէ, չի կրնար ատանկ։ Հիմա իմ առաջին Գրեթէ ան է, շարունակէ։ Երկրորդը ընտանիք, երրորդը լեզու, չորրորդը համայնք, յետոյ մշակոյթ, յետոյ ծննդավայր, յետոյ քաղաքացիութիւն եւ վերջինը կրօն։ Մարալ։ Անշուշտ ընտանիք, լեզու, մշակոյթ։ Մէկ վայրկեան, Ռիթան չի կրնար որ tabulate ընէ։ Ինչ առաջինը։ Ընտանիք։ Լեզու, մշակոյթ, համայնք, բնազդ, կրօն, ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւն։ Մայդա։ Այո, ես առաջինը ընտանիքը, որովհետեւ նախ ընտանիքն է, որ կը կրթէ զաւակը որպէս հայ մեծնալու համար։ Նոյն ձեւի մտածողութիւն կայ հոս։ Այո, լեզուն ամենակարեւորը փաստ մը, որ ես հայ եմ, առաջինը։ Երկրորդը, անշուշտ, ընտանիքէս ետք։ Երրորդը կու գայ մշակոյթը, ես լեզուով պիտի զարգացնեմ մշակոյթս։ Ճիշդ է։ Չորրորդը կու գայ բնազդս, եթէ իմ մէջս կայ հայու ատ զգացումը, ատ բնազդը, ես աւելի կը յառաջանայ։ Իսկ եթէ չունիս, մայր, հայր որքան ալ որ ջանք թափեն, ատ բնազդը երբ չունի, չի հասնիր զաւակը հայ մեծնալու։ Հինգերորդը կու գայ կրօնը իմ քովս, կրօնը, որովհետեւ եթէ կրօն, որեւէ մէկ կրօնի մօտ չես, ի՞նչ ես ուրեմն դուն։ Աշխարհի մէջ կայ զանազան կրօններ, ամենամեծ քրիստոնէութիւնն է ամենաշատը, եւ մենք որպէս մեր պապերու կրօնը քրիստոնեաներ ենք, եթէ կրօնամոլ չըլլանք, բայց գոնէ հաւատք մը պէտք է ունենանք, անոր համար կրօնը կու գայ ինծի։ Բայց կրօնը եւ հաւատքը նոյն բանը չեն։ Չէ, կրօնը այսինքն հաւատքով։ Բայց հաւատքը անպայման քրիստոնէութիւն չի նշանակեր։ Չէ, չէ, կրօն մը պէտք, մեր հայերը քրիստոնէութիւնը ընտրած են։ Յետոյ կու գայ համայնքը, որովհետեւ ինծի համար համայնքը շատ կարեւոր է, բայց մէկը կրնայ առանց համայնքի ալ իր լեզուն պահել եւ մշակոյթը զարգացնել, կրնայ ըլլալ իր գիրով։ Շատ մը անձեր մշակոյթի մէջ, համայնքի մէջ չեն, բայց մշակոյթը զարգացուցած են եւ կը ջանան բարելաւել իրենց գրութիւնները, օրինակ իրենց գործերը։ Անկէ ետք կու գայ քաղաքացիութիւնը եւ վերջինը անշուշտ ծննդավայրը։ Ուրեմն ես ընտրած եմ առաջին ընտանիքը, որտեւ ամէն բան հոնկէ Քանի՞ սորված հոգի եմ։ եղաւ ընտանիքը, Ռիթա։ Վեց։ Վեց։ Երկրորդը ընտանիքի մէջ գործածուած լեզուն։ Ա, հետաքրքրական բան մը ըսի։ Ընտանիքի մէջ գործածուած լեզուն։ Երրորդը համայնքը։ Համայնքը։ Չորրորդը մշակոյթը։ Հինգերորդը կրօն։ յետոյ բնազդ, որովհետեւ աս բոլորէն յետոյ այդ բնազդդ աւելի կը զարգանայ եւ կը սկսի բան ընել, ապրիլ, յետոյ կու գայ ծննդավայր եւ յետոյ քաղաքացիութիւն։ Շատ, գրեթէ ամէն մարդ ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւն վար իջեցուց, բայց հարցումը միայն հարցում է, ոչ թէ պատասխան չեմ սպասեր։ Եթէ աս ամէնը բնազդէն առաջ դրիր, բնազդը ալ եւս Չէ, բնազդը վեցերորդն է։ Կը հասկնամ որ, բայց եթէ միւսները բնազդէն առաջ հինգակ դրիր, բնազդը ալ եւս կարեւոր է, որովհետեւ այդ ամէնը դրիր, բնազդը ալ եւս Ես անկեղծ ըսեմ, բնազդին փորձառութիւնը, եթէ ինծի օգնէք, ըսէք ինչպէս պէտք է զգամ, որովհետեւ բնազդաբար հայերէն չեմ խօսիր, բնազդաբար հայ չեմ ըլլար, բնազդաբար չեմ պարտադրեր մէկու մը հայութեան մասին խօսի։ Ատիկա ամէնը Կը վերադառնամ աս բնազդին, որովհետեւ օրինակ մը ունիմ։ Ինչ որ երգի մասին ըսի երաժշտութիւնը, ես այդ փորձառութիւնը չեմ ունեցած։ Հաւանաբար նուագարաններու մէջէն փորձած եմ, արդեօք եղանակը ֆիլմի մէջ, արդեօք ասի հայկական է, բայց արդեօքի ատքանը, բայց ուղղակի ճիշդ չէ ելած պատասխանը։ So, ուրիշ օրինակ մը եթէ ունիք բնազդին, որ ես պէտք է Մէյ մը լսենք Ծովիկը եւ Իմս առանց իրար նայելու գրեթէ նոյնն է, բայց իմս տարբերութիւնը բնազդ եւ կրօնը փոխած եմ։ Ընտանիք, լեզու, Մեկ վայրկեան, Ռիտան չհասնի։ Լեզու, համայնք, մշակոյթ, բնազդ, կրօնք, ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւն։ Իմ պարագայիս ես կարծեմ կրթութիւն մըն է հայ ըլլալը։ Ի՞նչ մըն է։ Կրթութիւն։ Կրթութիւն։ Դաստիարակութիւն։ Դաստիարակութիւն։ Կրթութիւն չէ։ Հաւանաբար ատիկա Տունէն արդէն անանկ կրթուած ենք, տունէն։ Օծուած ենք կարծես։ Անուղղակի։ Ինչ գեղեցիկ բառ է։ Հայութեամբ օծուած ենք։ Այո, Տիկին Իսկենեան։ Առաջին ընտանիք, ընտանիք։ Ընտանիք։ Երկրորդ լեզու, երրորդ համայնք, չորրորդ մշակոյթ։ Մշակոյթին քով կրօնը դրի, բայց պէտք է զատենք կ'երեւի։ Վերջը կու գայ, հինգերորդ։ Մշակոյթ կրօն կամ կրօն մշակոյթ, տարբերութիւն։ Մշակոյթ, կրօն։ Okay, մշակոյթ վերջը կրօն։ Վեցերորդը բնազդ, իսկ ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւնը բնաւ դուրս դրի ես։ Չկայ, ցանկի մէջ չկայ, զերօ է։ Զերօ է։ Հիմա քու բանդ ի՞նչ է։ Անկեղծօրէն չեմ ըրած, բայց շատ արագ կրնամ ըսել։ Ես ինքը թող ըսէ։ Առաջինը ի՞նչ կը կարծէք։ Ընտանիք։ Լեզու։ Լեզու։ Այո։ Որտեւ, եւ ըսեմ ինչու լեզու։ Լեզուն այն գործիքն է, որով ես կրնամ իմ հայութիւնս կարդալ, իմ հայութիւնս գրել, իմ հայութեանս ծանօթանալ եւ հայանալ։ Լեզուն է, որ, okay, կը հասկնամ, բայց ես լեզու կ'ըսեմ, որովհետեւ կը ճանչնամ շատ մօտէն ընտանիքներ, որոնք ճիշդ իմ դաստիարակութիւնս ստացած են, բայց չեմ կրնար ըսել, որ ինծի չափ հայ են։ Նոյն դաստիարակութիւնը ստացած են։ Այսինքն, չեմ ուզեր աւելի մանրամասնել։ Երկրորդ։ Երկրորդ ընտանիք։ Եւ գլխաւորաբար ես ատիկա կը պարտիմ մօրս։ Մայրս էր, որ զիս հայացուց։ Մայրս էր, որ հայութիւնը ասեղի պէս ամէն օր մէջս դրաւ։ Այնքան ընթերցասէր։ Մայրս, այո։ Մինչեւ որոշ տարիք աւելի միշտ գիրք կ'առնէր, միշտ կը կարդար։ Միշտ։ Եւ կը հեռաձայնէր ինծի կամ քրոջը Արմինէին, ըսելու որ թերթի մէջ աս բանը կայ, պէտք է կարդաս։ Երրորդը։ Եւ միւս բանը, որ ինծի տուած է, աս թաղումին օրն ալ ըսած եմ, սինեմայի սէրը մայրս տուած է ինծի։ Շաբաթը երեք անգամ սինեմա կ'երթար հօրս հետ, տուն կու գար, ինծի կը պատմէր ինչ տեսաւ։ Նշանաւոր է։ Լաւ, լեզու, ընտանիք, Այո։ Մշակոյթ։ Քաղաքացիութիւն չկայ, կրօնք չկայ, մշակոյթ։ Երրորդը։ Համայնք, մնացածները անկէ վար։ Okay։ Կրօնը գրեթէ ցանկէս դուրս է։ Այսինքն, կ'ըսեմ անոր համար, որ Ութերորդը կրնաս դնել։ Կամ զերօ, որովհետեւ, Զերօ չի կայ, պէտք է դնենք։ Որտեւ բանի մէջը, հիմա ինչ չի դրիր, բնազդը չի դրիր, ընտանիք։ Վերջին երեքը՝ քաղաքացիութիւն, մանաւանդ քաղաքացիութիւնը ամենէ վերջն է։ Ութը դնենք, եօթը ինչը դնենք։ Կրօնը նորէն։ Ծննդավայր։ Ծննդավայրը եօթը դնենք։ Որովհետեւ ես ծնած եմ Հալէպ, Բնազդը։ որոշ չափով Հալէպի կապուած եմ, բայց հայութեանս մէջ Հալէպը, չսխալս։ Բայց բնազդը Չի կրնար ըլլալ, որ Հալէպը դեր չունենայ իմ հայութեանս մէջ։ Բնազդին եւ կրօնի մէջ որ մէկը առաջ կու գայ։ No, ես իրեն։ Կրօնը հաւանաբար։ Բնազդը աւելի վերջը, եւս էլ ինչու։ Վեց, okay։ Իմինս ըսեմ։ Չէ, բնազդը առաջ։ Հա, բնազդը առաջ։ Լաւ, Վիտա, հատի ըսէ, որպեսզի Okay, մեկ համայնքը, Համայնքը մեկ։ Կրօնը, հետո համայնքը, հետո քաղաքը։ Okay, հիմա վերջը կու գամ քովդ։ Ուրեմն համայնքը ես առաջինը դրի, ընտանիքը երկուն, երեքը մշակոյթը, չորրորդը լեզուն, հինգերորդը բնազդը, վեցերորդը կրօնը, եօթը ծննդավայրս, քաղաքացիութիւնս ութերորդ։ Ուրախ եմ, որ չեմ ալ զարմանար քիչ մը, որովհետեւ բոլորս նոյն միջավայրէն եկած ենք հոս, հետեւաբար նոյն բանը կը մտածենք, բայց աս նոյն մօտեցումը, ծննդավայր եւ քաղաքացիութիւն վերջաւորութեան, նախորդ երեք անգամներուն, որ աս դասախօսութիւն տուած եմ, նոյն արդիւնքը տուած է։ Այսինքն, ամերիկահայ, գանատահայ տղոց եւ աղջիկներու եւ Լիբանանէն եկողներու եւ Սուրիայէն, Կիպրոսէն, Յունաստանէն, Համազգայինի ֆորումին Հայաստան, ամէնքն ալ նոյն բանը ըսին։ Այսինքն, բնաւ կարեւոր չէ ուր ծնած ես, բնաւ կարեւոր չէ քաղաքացիութիւնդ, ինչ քաղաքացիութիւն ունիս, ամէնքն ալ վերջաւորութեան դրին, կրօնը շատերը վար դրին, որովհետեւ ըսին՝ համշէնահայերը մենք չենք ուզեր դուրս ձգել, ատ ալ կայ տակաւին։ Հետեւաբար կամ բայց գաղափարներու շուրջ հայերէնով փոխանակում ունի գաղափարը, եւ ատիկա է նպատակը այս դասը։ Հետեւաբար շնորհակալութիւն բոլորիդ։